Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 13 tarík, 7 mac, 2025, roibaror hóboror máze onora beggúnore istekbal gora zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. ASEAN dec ókkolor batil Bormar junta militeri sorkaror bolazuri bút goredde ibare. IKF or Musolmanor furan mirastar Jami Mosjid zennán asé ennánore wafes hóngoronor becá-becí zoruri. Fransor modot Rohingya refugee-re. Spainor sorkaror elan Israelor president Benjamin Netanyahur kes fail goribar. Hóboror kulasa. Malaysiar foreign minister ASEAN decor chairman Datuk Seri Mohammad Hasane hás goríyore ASEAN decor 58 baror ASEAN foreign ministeror ze uggwá niki mujlis soille, e mujlis ibát máze hás goríyore Bormar junta militerir sorkare ze ekkán niki 2020-or Januari macot máze Bormat máze bút goríyore zabo buli hoiyóre zennán niki elan goijjé, e ennánore hás goríyore ibár torfóttun e ASEAN decor mocorat máze e junta militeri sorkare ze ekkán niki bút goríyore zaibo hoór ennánore inkar goríyore giyé. Tollá buli hoilé junta militeri sorkaror zoriya Borma fura agagura civil war ókkol soler. Héndilla junta militeri sorkare bút goríyore zaibo hoódde ennánot máze yó itarar powerore estemal goríyore héndilla pablikor honó mocora sára héndilla pablikor politician, esdar ókkol zetará asé itarare bonti goríyore rakíyore héndilla junta militeri sorkare Bormat máze ze uggwá bút goríyore zaito sar ASEAN dece miliyore bút ibare inkar goríyore giyé. Héndilla ASEAN dec ókkolor torfóttun junta militeri sorkarore Bormat máze federal democracy re aníyore pablikor cántir lai buli hoiyóre barbar barbar aros gorát tákile yó junta militeri sorkare e ennán no fúnedde ar no manedde ennanollá ASEAN dec ókkolor torfóttun becá-becí ferecanire zahir goijjé. IKF ot máze Musolmanor mirasdar ar Musolmanor ebadot goréde zaga zennán niki Jami Mosjid zennán niki 170 bosór foijjonto ni óiye ze mosjid tánore niki IKF or cóoror mazé asé dé héndilla ekkán Musolmanor furana ar mirasdar mosjid zennánore niki banai gil 1859 máze dui zon báibonor zoriya zetará niki Muhammad Bashir, ar zon óilde Dho Elahijan Begom, e itarar zoriya IKF ot máze Musolmanor mirasdar, Musolmanor ebadot goréde zaga Jami Mosjid zennán asé ennán banai gil dé. E mosjid ennán becá-becí furana, hás goríyore Arkanor mirasdar jinis hísabe ennán aij foijjonto ni asé dé ennánore arekbar notun goríyore ennánore baniyóre zaibollá becá-becí zoruri óiye dé hennán IKF or torfóttun Rohingya Musolman ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla IKF ot máze aró Arkan state ot máze yó héndilla Musolmanor furana furana házana ókkol zennín asé enninore e Arkan state ottún házi no zagói fán héndilla añárattún e enninore barbar barbar baniyóre kermos ókkol goríyore thikai lakón sá buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Fransor hás nomainda Bormallá buli hoiyóre Christine Le Sauvé, e íba loiyóre Bangladecor Foreign Secretary Asad Alom Saim loiyóre Ministry of Foreign Affairs Dhakat máze mocora goijjé dé íbat máze hás goríyóre Fransor sorkaror torfóttun Bangladecót asé dé over 1 millionor uore Rohingya refugee ókkolore insaniyotor modot loiyóre héndilla aró oinno oinno zoruri Jiníc ókkol zeénnin asé énnin loiyóre cóo modot goríyoré zaibo buli hoiyóre aiccé. Héndilla aró Fransor sórkaror torfóttun e Rohingya rifuzi ókkol ítarar decót mazé zeto toratori fare éto toratori goríyoré furafuri hók loiyóre cántir sáñte wafes zaigói faribólla lattat kucíc gorát asé, héndilla muúntuno kucíc gorát tákibo buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Héndilla aró íbar torfóttun hoiyóre aiccé dé muúntun United Nation General Assemblyt mazé hás goríyoré Rohingyar mamalar uore zeggúa niki mocuwara solibo, e mocuwara íbat mazé Fransor sórkaror torfóttun hás goríyoré Rohingyalla buli hoiyóre zeddúr kucíc goríyoré za foré, eddúr kucíc goríyoré zaibo buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Spainor prosecutoror torfóttun Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahulla buliyóre aró Israelor Foreign Minister Gideon Sa'ar bade senior military officeror uore criminal investigation goríyoré zaibo dé ennan elan goijjé. Héndilla Israelor sórkare insaniyotor uldha hamla goríyoré héndilla insaniyotor modot goitté giyé dé Middle East jahás zennan accíl ennanóre goto June macót mazé drone loi attack goríyoré gereftar goijjé dé yíannanór uore Spainor uoror levelor courtor judgeor torfóttun hás goríyoré Israelor President Benjamin Netanyahuye zekkán niki zulum goríyoré giyé, ennanór uore nazarat goríyoré zaiyoré aró Israelor sórkare Folostiní ókkolor uore lattat mazé ze zulum ottacár gín niki goríyoré zar, e yíanolla buliyóre International Criminal Court, ICC torfóttun arrest warrant neelonor foreyó héndilla Amerikar sórkare block diyoré ar veto poweroré estemal goríyoré ec foijjonto ni sóliyoré laikké dé e ennan Amerikar sórkare zulum uore háñt der fán ór buli hoiyóre héndilla hás goríyoré Spainor sórkaror torfóttun e Benjamin Netanyahure furafuri courtot tuliyoré sáza diyoré zaibolla kucíc goríyoré zaibo buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.